Witamy Was wraz z Asią w nowym odcinku przygód Sassy Silesian. Dziś jesteśmy w kolejnym ciekawym miejscu. Mam nadzieję, że Was to zaciekawi. Temat woda od wielu lat spędza sens powiek, zaopatrzenie w wodę. Jesteśmy w miejscu, które od zgoła 150 lat zaopatruje połowę, a właściwie teraz już prawie cały Górny Śląsk w wodę pitną. Zapraszamy na wycieczkę. Chodźcie z nami. Witamy Was serdecznie. Dziś, tak jak powiedziałem, w ciekawym miejscu jesteśmy z ciekawym człowiekiem. Chciałem jeszcze na początku powiedzieć, że ten odcinek nagrywamy dzięki uprzejmości Państwowego Przedsiębiorstwa Wody Polskie oraz stacji uzdatniania wody. Dzięki uprzejmości kierownika tej stacji, pana Jana Felsa, który jest też kustoszem tej części historycznej stacji wodociągowej Zawada. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. I zapraszamy do zwiedzania. Do roku 1969 maszyny, w tym i pompy, w stacji wodociągowej Zawada napędzane były siłą pary. W tym czasie nastąpiła elektryfikacja zakładu i od tego czasu pompy były napędzane silnikami elektrycznymi. A tutaj mamy artefakt z obiektu, na którym już ostatnio byliśmy. Stacja wodociągowa Staszic. Straż pożarna z tego obiektu, właściwie hełm straży pożarnej z tego obiektu. Takie miłe zaskoczenie, wchodząc tutaj do kotłowni. Zagapiłam się na te piękne sygnaturki, ale idziemy zobaczyć teraz kotły z góry. Ujęcie wody w Zawadzie jest obiektem przez cały czas czynnym, dostarczającym wodę dla śląskiej aglomeracji, a jednocześnie jest obiektem znajdującym się na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Podobnie jak powstały w 1884 roku Wasserwerk Adolf Schacht, Zawada stała się w 1895 roku częścią systemu zaopatrzenia Górnego Śląska w wodę. Ze względu na swoje strategiczne znaczenie oraz sytuację geopolityczną, zakład wodociągowy Zawada, stacja uzdatniania wody Zawada nie może być obecnie zwiedzana. Tym bardziej cieszymy się, że razem z Sassy Silesian udało nam się ten zakład zobaczyć, dla Was najlepsze ciekawostki wypatrzeć oraz że mogliśmy dla Was nagrać film oraz przygotować relację zdjęciową. W 1895 roku, w czasie, gdy powstaje już wodociąg, na terenie stacji wodociągowej wzniesiono budynki administracyjne, stację pomp oraz kotłownię parową.
a w latach 1927 do 29 nastąpiła przebudowa hali maszyn i kotłowni. Później powstał dodatkowo warsztat, łaźnia, garaże, magazyn, budynek straży pożarnej oraz komin. Stacja uzdatniania wody Zawada, bo taką teraz nosi nazwę ten zakład, wchodzi w skład Górnośląskiego Przedsiębiorstwa Wodociągowego. W 1874 roku dokonano pierwszych próbnych odwiertów, a kilka lat później wykonano studnię o głębokości 215 metrów. Na podstawie elementów wyposażenia zabytkowej stacji wodociągowej Zawada możemy prześledzić cały proces produkcji wody pitnej. Znajdujemy się w sercu stacji uzdatniania wody Karkowice, dawnej stacji wodociągowej Zawada. I teraz poprosimy pana Jana Felsa o tym, żeby nam opowiedział troszeczkę o tych starych maszynach i o tym przekroju, przy którym się teraz znajdujemy. Witam. Szanowni Państwo, jesteśmy ujęciem głębinowym, czyli korzystamy ze ujęć w studniach głębinowych. Jest to otwór wiercony głęboko w ziemię, w naszym przypadku do głębokości 200 metrów. Do głębokości 50 metrów jest rura pełna, jak widzicie tutaj, nie ma żadnych otworów, żadnego filtra, po to, żeby nie ściągać tej wody podskórnej, czyli woda zanieczyszczona i byśmy dokładnie tutaj zrobili pustynię, bo w taki sposób się na przykład kopalnie bełchatów osusza. Do głębokości, powyżej głębokości minus 50 metrów mamy otwór bosy, czyli mamy wiercony w skałach wapiennych do głębokości 200 metrów, gdzie mamy już skały dolomitowe i skały piaskowcowe, które powodują, że są nieprzepuszczalne. Do tej głębokości woda już jest wykorzystywana przez nasz zakład. Początkowo u nas studnie są artezyjskie, które samoczynnie wodę wyrzucają na zewnątrz, jednakże ten element samowypływu po iluś latach eksploatacji zanika. Podobne mamy przypadki w Stanach Zjednoczonych, gdzie na początku woda tryskała na 10 metrów takich otworów, a następnie po iluś latach eksploatacji ta woda przestała samoczynnie wypływać. W związku z tym należało ją zmusić do wypływu. Na początku wykorzystano pompy typu Mamut. U góry zobaczymy kompresory, które sprężały powietrze, przechodziły przez filtry powietrzne, filtry bawełniane i takie czyste powietrze wpłychano do studni, gdzie woda mieszając się z powietrzem dawała mieszaninę powietrzno-wodną, która była lżejsza, nosiła. Można to interpretować na podstawie szklanki z wodą i rurki, z której dmuchamy. Więc woda się będzie nam burzyła i wypływała ze szklanki. W ten sposób działają pompy Mamut. Jednakże rozwój techniki pozwoli na to, żeby zastosowano pompy typu G, czyli silnik góry. Tutaj mamy taką ładną eksploataż. Silnik był u góry, latarnia, no i odcinki rur i na samym końcu była pompa. No i to było w latach tych 60., 70. Od lat 80. już zastosowano silniki mokre, jak w tym przypadku jest pokazane. Czyli silnik jest na początku, potem jest pompa, układ rurociągów, no i kabel zasilający. I tak w dzisiejszych czasach wykorzystujemy właśnie silniki mokre do napędzania pomp. Jest to bardzo prosty sposób montażu, wykonania, no i to jest dosyć niezawodne przy stosowaniu falowników lub soft startów. Żywotność takich pomp może być nawet do 7 lat. Więc zobaczmy sobie, jaki jest rozwój techniki wykorzystania tych wszystkich wiedzy i materiałów, które pozwala nam na efektywne i jak najekonomiczniejsze wykorzystanie zasobów, które są na pismie. Zapraszam teraz do góry, zobaczymy sobie kompresor, o którym wcześniej mówiłem, no i właśnie ten garnek, czy tam wielki grzybek, w którym się ta woda mieszała i podchodziła do góry. Zapraszamy do góry. 3 metry i nie ma wody na pierwszym piętrze. Nie ma. 3 metry. I nie ma. Bo to jest koło mojej umy. 3,5 metra szybciej. 4 metry, 4 metry, 40, 40.
Zobaczyć możemy m.in. pozostałości kotłów do przygotowania pary, która wprawiała w ruch pompy oraz inne maszyny. Stacja wodociągowa Zawada wraz z wcześniej powstałą stacją wodociągową Staszic, dawnym Wasserwerk Adolf Schacht, stanowiły system zaopatrywania Górnego Śląska w wodę pitną. I tak z Zawady woda płynęła wodociągiem do Zabrza i Gliwic, a ze stacji wodociągowej Staszic do Bytomia, Świętochłowic oraz do Chorzowa. Mamy tutaj starą rozdzielnię, która służyła do zasilania z paru urządzeń. Jak widzimy po napisach studnia Zawada 1, hala maszynowa, transporter węgla. To jest czasów, jak pracowała jeszcze nasza stacja na parę. Takie wyłączniki potężne, by zobaczyć. Tak się załączało, tu było wskazanie, że jest załączone, a tak jest wyłączone. Także to urządzenie pracowało właśnie do czasu, kiedy był ruch parowy u nas. Potem po zmianie zasilania na 6000 V w 1967 roku, od tego czasu już mamy nową rozdzielnię, która pracuje do dnia dzisiejszego. Teraz znajdujemy się przy pompach błotnikowych tłokowych. Jest to zestaw bliźniaczy podwójny. On służył do uzupełnienia wody w sieci, kiedy były duże rozbiory, czyli przy świętach, przy suszach, przy dużych upałach. Wtedy zespoły pracowały. Mamy takie dwa zespoły, jeden o wydajności 11 m3 na godzinę, na minutę, drugi 7 m3 na minutę. Jeden z tych zespołów zawsze był w stanie gorącym. Proszę Państwa, żeby takiego zespół uruchomić, co najmniej 24 godziny go trzeba było nagrzewać, żeby te wszystkie elementy miały stałą temperaturę i gdzieśkolwiek się nie przecierały. I oprócz tego pracowała do tych pomp tłokowych, górnikowych potrzebne jest wyrównanie ciśnienia na sieci, czyli wyrównania powierzchnia. Duży zbiornik wypełniony do połowy powietrzem i w momencie sprężania, tłoczenia powietrze się sprężało w tym zbiorniku, a w momencie ssania przez pompy powietrze rozprężało, co powodowało ustabilizowanie ciśnienia, zmniejszenie skutków ciśnienia na sieci. Obecnie przy pracy pomp wirowych takiego problemu nie ma, gdyż pompy wirowe pracują ze stałym ciśnieniem. A teraz zobaczyliście Państwo główną pompę, która zasilała właśnie sieć. Oprócz tych pomocniczych, które przed chwilą Panu pokazałem. Jest to duża pompa z turbiną parową, wirową, gdzie już nie mamy problemu z różnicami ciśnienia, z skokami ciśnienia. Turbina pracuje na około 3 do 4 tysięcy obrotów. Pompa potrzebuje około 800 obrotów na minutę. W związku z tym była potrzebna przekładnia. Jest to duży zespół z 23 roku, 25 roku i który podawał około 40 do 60 m3 wody na godzinę. I zobaczmy, jaka to jest duża wydajność takiego zespołu i jak on dobrze został zachowany. Także to jest zespół w komplecie. Tak można nadmienić, że te zespoły były takie dwa. Jeden z przodu, który można zobaczyć, i drugi tu działa. Zasada pracy była podstawowa. Ten zespół pracował 6 miesięcy, drugi był przeglądany, naprawiany, remontowany i w momencie naprawienia czekał na swoją kolej. I po 6 miesiącach pracy tego zespołu został przełączony na drugiego. Jest to system energetyczny, wszystko jest dublowane lub na 3 sposoby, czyli pracująca, w remoncie i zapasowa pompa. Do starych czasów te urządzenia były mniej awaryjne, w związku z tym wystarczyły tylko pracująca i zapasowa zespół pompowy. I one pracowały do 1967 roku, kiedy była para. Od momentu, kiedy zastąpił napęd elektryczny, te pompy stały się eksponatami. Jak już wcześniej mówiłem, pompy typu Mamut były napędzane przy pomocy sprężonego powietrza. Więc do tego potrzebne było urządzenie, sprężarka. Mamy tutaj akurat taki model
jednotłokowy, który sprężał powietrze do ciśnienia 4,3 bara i te powietrze wpływało do studni, gdzie się mieszało z wodą, dając mieszaninę powietrzno-wodną i ta powietrzno-wodna mieszanina samoczynnie wypływała. I to pracowało do 1967 roku. Jak widzimy, się składa prosta budowa, czyli tłok, czyli kompresor, układ napędowy, czyli silnik ciepły, posuwisto-zwrotny z zaworami lotowymi i wylotowymi, układ korbowo-jarzmowy, koło zamachowe, napędowe, no i słynny regulator płota, który służy do dzisiaj w samochodach dieslowskich do utrzymania stałej prędkości. Proszę zauważyć, jakie piękne wykonanie. Tutaj mamy wszystkich tych smarowniczek, olejarek, i to wszystko dopracowane było jak super materiał wykorzystany. Do dnia dzisiejszego, od 1967 roku to stoi, nie rdzewieje to i pięknie można to zobaczyć jak myśl techniczną poprzednich wieków. Jak wcześniej powiedziałem, że to powietrze sprężone było w kompresorze sprężarce. Potem przechodziło przez te filtry węglowe i filtry z włókien, żeby odoleić to wszystko. Powietrze tym właśnie rurociągiem wpływało do studni, gdzie się mieszało z tą wodą i woda do góry się podnosiła z mieszaniną powietrzno-wodną i tutaj mieliśmy wodoskaz, ile tej wody nam wypływa. Jeżeli było za mało, trzeba było zwiększyć prędkość pracy sprężarki. Jeżeli było za dużo, no to trzeba było zmniejszyć prędkość obrotową sprężarki. I w ten sposób regulowało się napływ wody do zbiornika i pobór wody ze studni. Jak widzicie, obudowa tej studni typu Mamut zachowała się do dnia dzisiejszego prawie oryginalnie. Stacja wodociągowa Zawada znajduje się jak wiele innych podobnych obiektów na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Nasza wycieczka po zabytkowej stacji wodociągowej Zawada dobiega końca. Był bardzo ciekawy czas. Bardzo wiele interesujących rzeczy dowiedzieliśmy się od pana Jana Felsa. Bardzo mu za to dziękujemy. Dziękujemy również Przedsiębiorstwu Wody Polskie za możliwość zwiedzenia stacji uzdatniania wody Karchowice. No i samemu panu Jankowi, który jest naprawdę skarbnicą wiedzy na temat wody, na temat stacji Karchowice, no i ogólnie na temat historii przemysłowej Górnego Śląska. Ja chciałabym też podziękować Tobie za kolejny wspólnie zrealizowany, bardzo ciekawy projekt. Mamy nadzieję, że również Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę, o naciśnięciu dzwoneczka i oczywiście o subskrypcji tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i pamiętajcie, żeby obserwować też na Facebooku Gwarka w Podróży. Możecie też zostać moim patronem. Więcej szczegółów w opisie. Wszystkim osobom w jakiejkolwiek formie wspierającej nasze media społecznościowe serdecznie dziękujemy i do następnego. Do zobaczenia.